الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, бӀаьргах лаьцна, бӀаьрг хиларх лаьцна. ТӀаккха бӀаьрг хилар бохуш дерг, цунах лууш дерг хӀун ду, бӀаьрг бохуш ша хӀун ду? حقيقة العين نظر باستحسان مشوب بحسد من خبيث الطبع يحصل للمنظور منه ضرر. Иза стеган хьажар ду иза, цхьа хӀума дика хеташ, цхьа хӀума дика лоруш хьажар ду иза, шеца хьагӀ а йолуш, боьха амал йолуш волчу стагера хуьлуш ду-кх иза. Боьха амал йолуш волу стаг, خبيث الطبع, амал шен вон йолуш волу, амал шен са боьха долуш волу, масалан. Цхьаьнга хьожу иза, цхьа хӀума дика хеташ хьожу иза, хьагӀ йолуш цхьана а хуьлуш. ТӀаккха и дӀахьаьжна волчунна цунах зе хуьлу боху. Иштта Ибн Къаййимас боху: هي سهام تخرج من نفس الحاسد والعائن نحو المحسود والمعين. Иза стеган синошкара арадолуша, то есть стагера хьадолуша, секхаӀад санна, стрела санна, хьал ду иза боху. ХьагӀ йолуш волчу стаге, тӀаккха нахана тӀехьажарца бӀаьрг хуьлуьйтуш волчу стагаре, цаьршингал хьакхечу стрела санна хӀума ду иза боху. Цо хьагӀ лаьцна волчу стаганна, я цунна бӀаьрга тӀехӀоьттина волчу стаганна и тӀекхочуш, и тӀекхеташ иза. И стрела. То есть кхузахь ахь тухуш болу стрела санна, иштта цу кепе тардина иза. Ша араболуш стрела санна иштта хӀума и дацахь. Наггахь цу стагана хуьлу и бӀаьрг, нагахь санна азкараш Ӏуьйранна, шен суьйранна йоьшуш йолу азкараш и ешна вацахь, тӀаккха я шен хаза ламазца, мархаца волуш иштта цхьа ларвелла иштта и вацахь, тӀаккха цу стаге кхочу иза. ТӀаккха Ибн Хьаджарс боху, и бӀаьрг муха хуьлу техьа адаман аьлчи, فقد يكون ذلك من سم يصل من عين العائن في الهواء إلى بدن المعيون. Хила там бу иза боху. Стеган бӀаьргара арадолуш дӀавуш хила там бу иза, оцу хӀаваэхь и дӀавуш дӀаэлой, и дӀахьаьжна волчу стеган дегӀе тӀекхочуш. وقد نقل عن بعض من كان معيانا أنه قال. Иштта дийцина цхьаболчу бӀаьрг хуьлуьйтуш хилла болу нах ду, дӀахьаьжчарна бӀаьрг хуьлуш хилла болу нах бара, и цаьргара дийцина цо элира аьлла: إذا رأيت شيئا يعجبني وجدت حرارة تخرج من عيني. Со цхьана хӀумане хьаьжчи, сайн тамаш беш, суна тамаш беш хуьлуш долу хӀумане со хьаьжчи, сайн бӀаьргара йовхо арайолуш хетара шена аьлла. БӀаьргара йовхо арайолуш санна хетара шена иза аьлла. وهذه العين إنما تأثيرها بواسطة النفس الخبيثة, бо Ибн Къаййимас. Иза бӀаьрга, цунна и влияние, воздействие хуьлуш ю, стеган са, боьха са бахьана долуш. Иза боьха са, цунна и посредник долуша, и бахьана долуша, иштта воздействие хуьлу цунна боху. Ну, и ша деррига и муха хуьлуш ду, тӀаккха и ша и бӀаьрг хилар муха ду, и муха хуьлуш ю и действие точностью, и ала хуур дац, хӀунда аьлча иза къайла долчу хӀуманах ду. Иштта Ӏелимнаха иштта хила мега иза, вуьшта хила бохуш, хила мега иза бохуш дийцина, амма вайна хууш дерг хӀун ду, и бӀаьрга хуьлуш хилар а, и хилар а, Къуръанца а, суннатца а и сецна хилар иза хууш ду вайна. Иштта, масалан, АллахӀа аьлла, Якъубах лаьцна дуьйцуш Къуръан чохь: وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة, аьлла. ХӀай сан бераш, шайн шахьаре чудоьлхучу хенахь цхьана неӀарох лан чу ма гӀо, тайп-тайпана екъа йолу, тайп-тайпана неӀаршкахь лани чу гӀо, аьлла цо шен берашка, Якъубо. Ибн Касирас бо: يقول تعالى إخبارا عن يعقوب عليه السلام إنه أمر بنيه لما جهزهم مع أخيهم بنيامين إلى مصر. АллахӀ Дала дуьйцу Якъубах лаьцна, цо шен берашка омра дина хиллера, цо уьш кечдинчу хенахь, церан вешица Бинямин бохуш вара, Мисре вохуьйтучу хенахь, ألا يدخلوا كلهم من باب واحد. Цхьана неӀарох лани эцна махка чу ма довла аьлла. وليدخلوا من أبواب متفرقة. Тайп-тайпана некъашкахь лан чу гӀойла уьш аьлла. То есть тайп-тайпана неӀаршкахь лан. فإنه كما قال ابن عباس ومحمد بن كعب ومجاهد والضحاك وقتادة والسدي وغير واحد. ТӀаккха Ибн Ӏаббас, Мухьаммад бин КаӀб, Муджахид, Даххак, Къатада, цара дийцина, أنه خشي عليهم العين. Иза кхеравелла хиллера, Якъуб кхоьруш хилларг хӀун дара, уьш цхьанна неӀарах лан чу бевлчи, царна бӀаьрг хиларх кхеравеллера иза. وذلك أنهم كانوا ذوى جمال وهيئة حسنة ومنظر وبهاء. ХӀунда аьлча цунна и бераш чӀогӀа хаза юьхь-сибат долуш а, чӀогӀа хаза куц-кеп йолуш а дара уьш. فخشي عليهم أن يصيبهم الناس بعيونهم. Цундела кхеравеллера Якъуб, кхоьруш вара царна, наха бӀаьрг хилийтарна кхоьруш вара иза. فإن العين حق. Баккъала и бӀаьрг хилар бакъдолуш хӀума ду иза. تستنزل الفارس عن فرسه. Говр бере шен говр тӀера вожош хӀума ду иза. То есть всадникка говр тӀехь волу, иза бӀаьрг хиларца цу и стаг дӀахьаьжча бӀаьрг хуьлуш волу, масалан, нах сглазить беш болу стаг вуй, и дӀахьаьжчи, иза говр тӀехь хуьлуш волу стаг вахьа вожор вара цо баха. Цундела иза билгал ду цигахь, оха Ӏелим наха билгал ма даккхара, хьадисехь билгал ду, аьлча аятехь билгал даьккхина цара тафсир деш, бӀаьрг хуьлуш хилар. Цундела аьлла Якъубо цхьанна неӀарах лани чу ма гӀо аьлла. ТӀаккха иштта хьадисаш дина шортта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдоккхуш бӀаьрг хилар, иза бакъ хилар, иза сецна хӀума хилар. Дийцина Абу Умамас, عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف رضي الله عنه قال. ТӀаккха цо дийцина Ӏамир бин РабиӀа бохуш волу сахьаби, Сахл бин Хьаниф бохуш волчу сахьаби, и луьйчуш волуш, цунна тӀехволуш хенахь, цуьнга дӀа а хьаьжна аьлла-кх цо: «Цунна санна чкъор гина ма дац шена цкъа а», аьлла. То есть къайладаьккхина долу чкъор тӀехь, то есть оццул цхьа хаза чкъор хилла цу сахьаби, кожа. Иштта хаза кожа гина ма яц шена, аьлла Ӏамиро, Сахли санна. Цо и алар царна дуккха ца йолуш вахьа вуьйжира иза. فأتي به النبي عليه الصلاة والسلام فقيل له. ТӀаккха хьавалийра цара элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьа вуьйжа а волуш. Элчано элира: «Мила бехке ву аша?» аьлла, «Мила подозревать ву аша?» аьлла. قالوا, цара элира: «Ӏамир бин РабиӀа», аьлла. Ткъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазваханера: «علام يقتل أحدكم أخاه؟» Шайн бусалба ваша хӀунда вуьйш ву аша, аьлла. ХӀунда вуьйш ву аша? «إذا رأى أحدكم من أخيه ما يعجبه فليدع له بالبركة». Шайн бусалба вашехь шайна цхьа хӀума хазделча, тамаш бичи, аша баракат доьхуш доӀа дойла аша цунна. То есть: «اللهم بارك فيه», аьлла. «بارك الله فيه». ТӀаккха: «ما شاء الله، تبارك الله», аьлла, иштта цхьа олийла аша, аьлла. Цу хьадисехь го вайна, бӀаьрг наггахь дикачу стагера хила тарлуш хӀума дуйла. Иштта аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «العين حق». БӀаьрг хилар иза бакъдолуш хӀума ду аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабаккха иза. Цхьаболу нах тахана ца теша бӀаьрг хилар, и бакъ дацара бохуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабохуш ду иза, элчан хьадис вайга хьакхаьччул тӀаьхьа, бусалба стеган бакъо яц, хӀан-хӀа баха. ТӀаккха тахана вайн на практике гуш хӀуманаш ду уьш. Къаьхьа де ду нахана бӀаьрг хилар бохуш долу хӀума. И чӀогӀа сиха хуьлуш бу и бӀаьрг. Дуккха нах эцу бӀаьргах страдать деш бу, и бӀаьрг бахьана долуш дуккха хӀума ловш бу. Элчано иштта Ӏайшата боху, элчано элира аьлла: «استعيذوا بالله من العين». АллахӀца, Ӏазза ва Джалла, ларло шу бӀаьрг хиларх. То есть АллахӀе деха шаьш ларде аьлла. «فإن العين حق». Баккъала и бӀаьрг хилар бакъдолуш хӀума ду иза аьлла. Иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина, дукхах долу, хӀокху умматехь, шен умматехь дукхах болу нах а уьш бӀаьрг хиларца леш бу уьш аьлла. ТӀаккха Ӏелим наха аьлла, тӀаккха: «وفيه صحة أمر العين», эцу хьадисехь билгалдо вайна, и бӀаьрг хилар бохуш долу хӀума иза бакъ хилар а, «وأنها قوية الضرر», иза чӀогӀа зе деш хӀума хилар а. ЧӀогӀа зе деш хӀума ду иза бӀаьрг бохуш долу хӀума. Иштта деана хьадисехь: «العين تدخل الرجل القبر وتدخل الجمل القدر», аьлла. Баккъала бӀаьрг хиларо стаг каш чу вуьгу, тӀаккха иштта эмкал яй чу юьгу аьлла. И бохург хӀун ду, стаг бӀаьрг хиларо стаг вен йиш ю. БӀаьрг хиларца стаг вала йиш ю. СубхьаналлахӀ. ДӀа ма хьажжахь, масалан, цхьана бӀаьрг ма хиллехь, и стаганна, и бӀаьрг цунна, и цунна воздействие хилча, вала йиш ю-кх и стаг. Хьадисехь хьабоху иза. Иштта эмкал е йиш я цо. То есть эмкал, эца бӀаьрго эмкал яйчу юг иза. Боху ду, то есть ле и цу тӀехь урс хьокхий йой цо, е кхехко йой, е йо иза наха. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن العين لتولع بالرجل بإذن الله تعالى حتى يصعد حالقا ثم يتردى منه». Эца бӀаьрг стагана оццул воздействие йо цо АллахӀан пурбанца, иза лакхачу ломан тӀера хьала а волий, чукхоссалой лекха и стаг. Стаг царна оццул чӀогӀа хӀотталой, цунна связываться дой эца бӀаьрго, АллахӀан пурбанца ду и шадерг хуьлуш дерг. Лекхачу ломан тӀера чу а волий, чукхоссало-кх иза. Иштта зе до-кх цо, адам делла хьал тӀедоккхуш зе до-кх цо. ТӀаккха чӀогӀа эца бӀаьрг хиларна воздействие чӀогӀа хилар гойту цо. Иштта хьадисехь деана, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилар: «ما لي أرى أجسام بني أخي ضارعة تصيبهم الحاجة؟» قالت: «لا». ХӀун го суна, хӀун ду суна хилларг? Суна ма го сайн вешин бераш, масалан, гӀелделла ма го суна. Цхьа хьашт ду цаьрга, цхьа мацалла ю цаьрга кхочушъерг, я цхьа цамгар ю цаьрга кхочушъерг. Ас ма эцар яц аьлла. «ولكن العين تصرع إليهم». Делахь а бӀаьрг хилар чӀогӀа хуьлу-кх царна аьлла. БӀаьрг чӀогӀа сиха хуьлуш бу-кх хӀорш аьлла. قال, Элчано элира: «ارقيهم». Асмае элира цо, тӀаккха рукъят еша царна. قالت: «فعرضت عليه فقال: ارقيهم». Шен рукъя дӀагойтира ша цунна, цо элира: «Еша и царна, еша и рукъят», элира. ТӀаккха иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «العين حق», бӀаьрг хилар бакъ ду шуна, «ولو كان شيء سابق القدر، ولو كان شيء سابق القدر سبقته العين». АллахӀа яздина долчу хӀуманал, АллахӀа предопределенил хьалха цхьа хӀума хьалха долуш хилчи, иза бӀаьрг хир бара шуна аьлла. То есть и бӀаьрг хилар оццул чӀогӀа сиха ду-кх иза. Цхьа хӀума АллахӀа Ӏазза ва Жалла яздинчух цхьа хӀума хьалха долуш делахьара, иза бӀаьрг хир бара боху цо. Цундела хӀора хӀума АллахӀа Ӏазза ва Жалла лаамца, АллахӀа яздина долу хӀуманца хуьлуш ду, АллахӀа яздинчул совнаха цхьа хӀума хьалха долуш дац. Цундела цо гойту вайна и бӀаьрг хилар чӀогӀа сиха хуьлуш хилар. ЧӀогӀа сиха хуьлуш хилар. Ткъа и бӀаьрг адамера а хуьлу иза. И бӀаьрг иштта жинашкара а хуьлу иза. БӀаьрг шина декъехь хуьлуш бу. Адамашкара хуьлу иза, иштта жинашкара а хуьлу и бӀаьрг. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму Саламас боху, Элчан хӀусамнана. Цунна цхьа Умму Салама хӀусамехь цхьа гӀуллакх деш жима йоӀ хилла иза. Юьхь цхьа Ӏаьржа елла йолуш, цхьа маж елла йолуш. Элчано аьлла: «استرقوا لها فإن بها نظرة». Рукъят еша цунна, баккъалла а цуьнга хьаьжжа хьуна аьлла. Ӏелимнаха назра аьлча маьӀна даьккхина цунна, يعني من الجن. То есть жин хьаьжжа цуьнга. يقول بها عين أصابته من نظر الجن. ТӀаккха цуьнга жин хьаьжна, жинера бӀаьрг хилла цунна аьлла. Цундела адамашкара а хуьлу и бӀаьрг. Иштта жинашкара а хуьлуш бу бӀаьрг. Тахана и бӀаьрг хилар ма адамашна юкъахь инзаре чӀогӀа даьржина хӀума ду иза. Иштта и бӀаьрг хилар стагана юьхь дуьхьал хьагуш хилчи а хуьлу иза. Иштта нагахь санна хьагӀ йолуш волу стаг вуй, цуьнгара а хуьлу иза. ХьагӀ йолуш волчу стагера а хуьлу иза, иштта хьа. Даже наггахь и стагана и гуш дацахь а тӀехь хуьлу бӀаьрг. Ибн Къаййимас боху: «ونفس العائن لا يتوقف تأثيرها على الرؤية». Эцу стеган и бӀаьрг нахана сглазить деш волу стаг варий, цунна и боьхалла, цунна и синошкара, я цунна и санера хьахуьлуш йолу и боьхалла, цунна и воздействие, деккъа цунна иза гарна тӀехь ограничиваться деш дац хьуна, бо иза гарна тӀехь сецна дац хьуна иза. بل قد يكون أعمى, наггахь бӀаьрзе хила иза йиш ю хьуна и стаг. فيوصف له الشيء. Цхьа хӀуманна иштта куц хӀотто цунна хьенех чу, масалан, хӀара эцца, кхидина, кхидина аьлла. فتؤثر نفسه فيه. Эцу стеган сино цунна воздействие йо-кх бо эцу хӀуманна, шена хӀокхунна хьайийцина йолчу описание йийцина йолчу хӀуманна. وإن لم يره, цунна и гуш дацахь а. وكثير من العائنين يؤثر في العين بالوصف من غير رؤية. Дукхах болу и нахана бӀаьрг хуьлуьйтуш болу, и бӀаьрг шегара оьгуш болу нах а, дукха хьолехь шайна гина а доццушехь, шайн деккъа дуьйцуш хеза куц хӀоттийна долу хӀуманца а хуьлу хьуна иза боху, бӀаьрг хуьлу хьуна цунах боху. ТӀаккха иштта жинашкара а хуьлу уьш, вай ма-аллара, иштта адамашкара а хуьлу и бӀаьрг. Цхьаболу нах а и бӀаьрг хиларца гӀарабевлла а болуш хуьлу уьш. Цуьнгара и бӀаьрг хуьлий хууш дуй, цуьнгара и бӀаьрг хуьлий хууш а гӀарабевлла а болуш хуьлу уьш. ТӀаккха цо цхьа хӀумма аьллехь, и шадолу хӀума галдолуш. ТӀаккха цу хьокъехь дийцарш вайна хӀора дийна тӀаьхьахӀитталуш а, тӀаккха хӀора дийна тӀаьхьахӀитталуш, вуьшта нахана хӀора дийна кхочуш дукха ду иза. Муьлххачу хӀумангахь хила йиш йолуш ду и бӀаьрг. Адаман, машенан, телефонан, балхан, хьан рицкъан, массо а хӀуманна хила йиш йолуш ду иза, и бӀаьрг хилар бохуш долу хӀума ду иза. Цунах даим азкараш оьшуш иштта ларвала везаш ву цу бӀаьрг хиларх. ТӀаккха иза бӀаьрг хиларх муха ларвала веза вай дуьйцур ду. Хийла Ӏелам наха дийцарш дахкадо. Цхьанна, масалан, етт, масалан, угӀуш хуьлийла, я етт бекаш олу цунах. Хезачу хенахь, эцунах самукъадаьлла, цунна иза, эцу етте дӀахьажарца и етт божийра цо, цунна и бӀаьрг хиларца. ТӀаккха Халидул Хьибшис дуьйцу, иштта, масалан, цхьа зуда йиънера шена тӀе лечение е бохуш. Иза меш охьаэгнера иза боху. Иза догӀу цхьанхьа зуда ялийначу яхна, шен кортахь хьиджаб хӀума а доцуш хилла йолу, ву, ма хаза меш ю, ма хаза меш ю бохуш наха бӀаьрг хилийтина, цӀа йиъначул тӀаьхьа кортара тӀера йолла маса охьаяллалц дуьйна, меш охьаийгира цунна. Иштта, масалан, эцу бӀаьрг хиларца дукха лазарш хуьлу, дукха лазарца ваьзна ду цу бӀаьрг хиларца. Иштта, масалан, машен, веза машен оьций къахьа де волий хьан ву, цунна хьан и машена, масалан, и цхьа хьагӀ йолуш волу таг, цунна дӀахьожий, масалан, цунна и бӀаьрг хиларца, я авари йо цо иза, я машена юху цунна, цхьа хьагуш, цхьа хӀара доьлла хила бахьана доцуш. Я цхьа дика балха дӀахӀоьттина шен болх беш, рицкъ доккхуш волу таг цӀеххьаш дуьйна, ша дегга дуьйна, дой цунна иза. Иштта хаза, масалан, хила волу адам, хаза ирча долу иза, гӀелло иза. Дукха хӀуманаш, дукха-дукха влияние ю цу бӀаьрг хиларан. Иштта цу Халидул Хьибшис дуьйцу, шайх Халидул Хьибшис, цхьана зудчо дийцира шега бӀаьрг хилла йолу аьлла, лечение еш. Иза хевшина Ӏаш болуш зударий, шайн къамел дуьйцуш, зударий обычно хӀусамдай бийцар хуьлу вовшах кхеташ. Шайн хӀусамдай буьйцуш массара а, хӀокхо шен хӀусамда цкъа а шаьшшинна юккъахь хӀума хилла а дац шаьшшинна, дов даьлла а дац шаьшшинна, аьлла, иштта царна юккъахь дийцичи, иза цӀа ма яхханехь хӀусамдас цкъа а хӀокхунна куьг айдина воцуш волу, тӀара туьйхира шена боху чу йоллушехь. Ша цецъяьлла, хаьттича, ша хӀун бахьана дара ахь туьйхира аьлча, валлахӀи, шена хаа ма ца хаьа ша хьуна хӀунда туьйхира аьлла. СубхьаналлахӀ. И бӀаьрг хилла даже ша, эцу стага ша, шен дегӀан цунна дола ца долуш хьал тӀе ваьккхина-кх иза бӀаьрг хиларца цу зударшкара. Кегий бераш ма, иза ма къаьхьа де ду, царна бӀаьрг хилар ма къаьхьа де ду. Уьш вай хьоьста вай, маша АллахӀ ца олу, табаракаллахӀ ца олу, уьш хьеста а хьоьстий, къаьхьа де, ва, ма хаза ву, ма къаьхьа де ду бохуш, цхьаверг тамаш беш хуьлу, цхьаверг хьагӀ царна хуьлу, юха и беран тайп-тайпана лазарш хуьлу цунна. Я сиха чӀогӀа делха долало иза, я кожный болезнаш хьан гучуюьйлу цунна цхьа. Рукъят ма ешшехь, юха хьан меттах догӀу и бер. И шадерг мича хӀумангара ду, бӀаьрг хилар ду иза нахера. Эцу бӀаьрг хилар вайна юккъахь чӀогӀа даьржина ду иза. ТӀаккха нахана и ца хууш волчу стагана эцу шен бӀаьрг хилча, цунах хӀун лечение еза, хӀун дан деза ца хууш верг, цунах дуккха а чӀогӀа дона, дукха бала хьоьгу цо. Тахана хьагӀ нехан, хьагӀ къаьхьа де ду вайн нахехь йолуш йолу хьагӀ. Иштта, окху, Жайна хьахдо «Фатхьул хьаккъил мубин фи Ӏиладжи ссарӀи ва ссихьри вал Ӏайн» аьлла долу. Цигахь цхьа дийцар, бӀаьрг хиларх лаьцна. حدثنا أحد الإخوة الموثوقين, тешаме болчу вежарша дийцина соьга, أن رجلا اشتهر بالعين. Цхьа стаг бӀаьрг хиларца, нахана бӀаьрг, сглазить варца, кхиниг шегара бӀаьрг божарца гӀараваьлла вара иза. وفي أحد الأيام دخل مزرعة لأحد أصحابه. Цхьана дийнахь шен накъостий беш чу ваьлча, тӀаккха цигахь цунна карийра боху дуккха котамаш яра цигахь, тӀаккха уьш, и котамаш мел хилира хьуна аьлча, 95 иштта котам хилира, уьш дуккха котамаш яра. Цу стага элира: «ما هذه الزحمة؟» ХӀара хӀун толпа йоккху ахь ерг аьлча санна. И элира цо, шолгӀачу дийнахь ерриге котамаш елла дӀаевлира цунна боху. Ерриге котамаш. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха иштта и случайш, и сурташ, и дийцарш мел дукха-дукха иза вайн дахарехь, вайна тӀехӀоьттуш, вайна хӀора дийнахь хезаш, вайна хӀора дийнахь гуш. ТӀаккха и адамера хуьлуш бу и бӀаьрг, жинашкара хуьлуш бу и бӀаьрг. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха даже акхарошкара а хила йиш ю иза боху бӀаьрг. Даже цицкера а хила йиш ю и бӀаьрг боху. Ахь яа хӀума, масала, хьуна яа хӀума йоьхуш даима, ахь яа хӀума лучу хенахь, хӀоразза а хьоьга дӀай-схьайхьош дуй, хьуна тӀехьоьжуш хуьлу-кх иза. Цунах а даже бӀаьрг хила йиш ю боху, цу цицках а даже. Цундела иза бӀаьргах чӀогӀа лардала деза. И бӀаьрг хилар бохуш болх, цунна признакаш юьйцур ю вай, иншааллахӀ, отдельно дарсехь хьахор ю вай цунна признакаш, бӀаьрг хиларан признакаш муха хуьлу, ткъа цунах лечение езаш хилар, и лечение муха ян еза, иза дуьйцур ду вай. ТӀаккха и бӀаьрг стаг шен кхачале хьалха муха ларвала веза стаг. Иза ларвалар стаг АллахӀе ша ларвар дехар бӀаьргах а, иштта стеган хьагӀах а. Масала, «أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة» бохуш, масала. Иштта, масала, Ӏуьйранна, суьйранна азкараш ешар, АллахӀах кхерар, АллахӀан Ӏазза ва Джалла тӀе болх биллар, шен дог АллахӀ хьехорца дуздар, тӀаккха шен къиношах тоба дар, сагӀа далар, ша ларвар доьхуш, тӀаккха хьагӀ йолчу стегах а, цунна бӀаьргах ларвар доьхуш, тӀаккха АллахӀ дине верзар, динца хьо чӀогӀа мел хуьлу а, бӀаьрганна хьуна воздействие цунна гӀийла хуьлу. ТӀаккха иштта болу нах а, и бӀаьрг хуьлуш болу нах, и нахана бӀаьрг хуьлуьйтуш болу нах а, уьш дукха хьолехь муха бевза боху Ӏелим нах, иштта нах бовза йиш юй аьлла, бӀаьрг хуьлуш вац. Цхьаболу нах а гӀарабевлла хуьлуш иштта бу аьлла. То есть бӀаьрг хилийтарца гӀарабевлла бу уьш аьлла, бевзаш хуьлуш нахана. ТӀаккха цхьаверг цхьацца долу бахьанашца вовза йиш ю иза боху Ӏелим нах. Даим дуьненан хӀума дуьйцуш хилар, даим хӀуманна арз деш хилар, шега цхьа хӀума мел шен даьхни хилча, ва хӀара дац шен, ва хӀара ду шен, ва цкъа хӀума хуьлуш дац шен боху. Шен оццул шадерг долушехь. Ткъа даим нехан даьхни дуьйцуш, нах буьйцуш хилар, АллахӀа Ӏазза ва Джалла гена хилар, динца долу хӀума кӀезиг хилар, АллахӀ шена яздинчунна реза ца хилар, иштта болу нах а бу, иштта болу нахера дукха хьолехь хуьлуш бу и бӀаьрг бу. Цхьа хӀуманна бала а боцуш волу стаг вуй, цуьнгара кӀезиг хуьлу иза. ХӀунда аьлча цунна хьуна хьан хьагӀ хилий, хьан ойла яй, кхин бала болуш вац иза. ТӀаккха шена ойла еш, шен гӀуллакхана сагатдеш стаг ву иза. Иштта, масалан, вай чӀогӀа тамаш бичи, именно хьагӀ йоцуша, вуьшта вай чӀогӀа тамаш бина, цхьа цецдевлчи а хуьлуш ю иза. Ва, олий, цецдолу-кх вай, масалан, бер хьосташ кхин хуьлуш ма хаза ду иза, ва къаьхьа де. Цигахь хила йиш йолуш ю иза, хила йиш ю и бӀаьрг. И ша бӀаьрг цунах АллахӀ пурбанца хуьлуш воздействие ю иза. Иза беран хуьлу, иза наггахь и бер цомгуш хуьлу, наггахь и бер ла ле иза бӀаьргах. Тайп-тайпана лазарш юха, иза бӀаьрган воздействие юха, тайп-тайпана лазарш хьан гучудуьйлий. Цундела вай и бӀаьрг ца хилийта, хӀун дан деза? Хьайн нагахь санна кийрахь хьагӀ ялахь, и хьагӀ хьулъян еза ахь. Ибн Таймияс ма-аллара цуьнан дешнаш: «ما خلا جسد من حسد». Гергарчу барамехь сайн дог дохучу кепара дахкош ду. Цхьа а дегӀ ма дац боху хьагӀ йоцуш. «ولكن اللئيم يبديه والكريم يخفيه», أو كما قال رحمه الله. Ну, делахь а, сийсаз волчу стага и шен хьагӀ гучуйоккху, лераме волчу стага и шен хьагӀ хьулйо, гучу ца йолийта цо иза. ХӀоранна а стеган наггахь цхьа жимма, ну, догӀу яккхий хьагӀ яцахь, наггахь хьагӀ эккха, кхин хуьлу, кхин хуьлу, но цо хьулйо и шен хьагӀ. Нахана гучу ца йоккху цо иза, хӀара нийса ма дац и, субхьаналлахӀ, АллахӀ ца магийна хӀума ма ду хӀара олий, къайлайоккху цо. И хьагӀ хиларне хӀун бехк бу? ТӀаккха и хӀун бахьана ду, то есть? Шел кхиниг тоьлуш хилча, цуьнгара и ниӀмат дӀадалар деза иза. Иза уггар чӀогӀа вон хьагӀ ю иза. Кхечуьнгара цхьа хӀума дӀадалар дезар. И цунна хилла ма дала, дӀадалахьара и цунна бохуш. И хьагӀ йолуш волу стаг, я цхьа кхиниг шел соввалар ца деза цунна, я цхьаьнца мостагӀалла долуш хуьлу цунна иза, я шен вон амал хуьлу цу стеган. Бахьанаш тайп-тайпана ду цигахь. Ткъа иза хьагӀ стаг вайгара бӀаьрг ца хиларх адам муха лардийр ду вай? ХьагӀ вайгара цхьа хӀума, хьагӀ вайн дагеачи, и хьулъяр. И цкъа а даг гучу ца ялийтар. Ахь ойла еза, хьуна дагада деза, хьагӀ хьуна дагеачи, хьуна даг чу еачи, хаалахь, хьо АллахӀ Дала яздинчунна реза вац хьуна. АллахӀа, масалан, цхьана кхечунна рицкъ делла шорта, хьан хьагӀ ю-кх хьуна, цунна ю ма ю и машен, цунна ма ду и цӀенов аьлла. Хьан дагадеачи, хаалахь, и АллахӀ вуйла цунна и машен елларг, цунна и цӀена девлларг, цунна Ӏилма делларг, цунна даьхни делларг, цунна доьзал делларг, и шадерг делларг АллахӀ ву хьуна, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха хьо цунна и хьагӀ, хьо наха хьагӀ лелош валахь, хаалахь, АллахӀа яздинчунна царна хьо реза воцийла. ТӀаккха эцу хӀумано хьуна гӀо дийр ду, и хьагӀ дӀаяйа, погасить яйр ду-кх вай. И хьагӀ дӀаяйа тӀаккха ницкъ кхочур бу. Нахана хьагӀ яйа, нахана ойла яйа хир вац хьо нагахь санна, хьайн ойланаш хьо хилахь, нехан ойла хан кхочур яц хьуна. ШолгӀаниг, айхьа цхьа хӀуманна тамаш бечу хенахь, ва, оцу цец эккхачу хенахь, «Ма ша АллахӀ» ала деза, «ТабаракаллахӀ» ала деза, «Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ», «АллахӀумма барик фихӀ», «БаракаллахӀу фихӀ», «Ма ша АллахӀ» ала деза. И вай олуш дац, тӀаккха бӀаьрг хуьлу цунах. ТӀаккха дукха хьолехь цхьаболчу нахера бӀаьрг хуьлу. Цундела стаг ларвала веза шен вонах, нах ларбан беза цо, шегара вон ца далийта, шегара царна зулам ца хилийта. Ӏелам наха боху, нагахь санна стаг гӀараваьлла валахь, бӀаьрг хиларца нахана бӀаьрг хуьлуьйтуш гӀараваьлла валахь, и стаг хьа а лаьцна чуволла веза боху. Нагахь санна бусулбанийн мохк болу шариатский суд йолуш хӀума далахь, чуволла веза иза боху, цхьанхьа чу а воьллина, шена даа а луш, цунна мала а луш, латто веза иза боху. Цхьаболу нах хуьлу-кх иштта гӀарабевлла, бӀаьрг хиларца, цо цхьа хӀума аларца шолгӀа дийнахь и шадерг догӀа дезаш ду. Цхьа эцу стага и тӀехьаьжна долу хӀума, и дӀакхаьчна долу, цо куьг Ӏоьттина долу, я цо цхьа хӀума хьахийна долу хӀума, цунах бӀаьрг хуьлий, зе хуьлуш ду нахана. Иштта волу стаг чуволла веза боху Ӏелам наха. Иштта нах хуьлу, цхьаболу цхьацца юьрташкахь хуьлу, цхьацца махкахь хуьлу, нахана бовза а бевзаш. Цундела цу стагах ларвала веза, цунна улле ца воьдуш, я цунна улле вахча мелла а цунна дика дан деза, хьайна бӀаьрг ца хилийта, хьайна хьагӀ ца хилийта. Иштта, масалан, вай эцу бӀаьргах вай лар муха дала деза, эцу юкъе тӀетоха мегар ду хӀара, вай цхьадолу хӀуманаш хьулдар. Вай цхьадолу хӀуманаш хьулдар. Хьан, масалан, хьайн бизнес массо а метта дӀакхаьччи, хьайн бизнес ма йийца. Хьайна тӀедогӀуш долу ахча а ма дийца, хӀора пхьоьхане мел хӀутта а. Цу юкъахь хьагӀ ерг хир ву, цу юкъахь кхидерг хир ву. Хьайн хазаллаш, масалан, зударий къаьстина шайн хазаллаш гойтуш, АллахӀ Дала иштта шайна хьарам йина йолуш, ма лела. АллахӀа шайна тӀедиллина долу фарз тӀедугӀу. БӀаьрг хир бац шуна, цамгарш хир дац, кхин хир дац шуна тӀаккха. Я жинаш чу девр дац. Ӏусманас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цхьа хаза бер гина цунна, цо аьлла цунна чӀенган тӀе, хӀо чӀенга юккъехь иштта цхьа Ӏуьрг хуьлу-кх жима, цу тӀе Ӏаьржа хӀума хьакха аьлла цо. Эцу Ӏаьржа хӀумано и бӀаьргах ларвийр ву боху маьӀна дац иза. Мелхо а иза цунна хазалла заметить йийр яц. Цхьа корматаш тӀехьокху цхьаволчо, и бер цунна хазалла заметить ца яйта. Иштта и тӀехьаькхчи, хӀунда и бӀаьрг хилар долун дела, и бакъ долун дела, и сиха хуьлуш болун дела. И бӀаьрг хилар царна ткъа жин чу дала йиш юй аьлчи, дукха хьолехьа бӀаьрг хилар царна жин чу долуш ду. Цхьацца гӀийла хьадисашкахь деана, эццехьа и бӀаьрг хуьлучу хенахь жинна а хуьлуш ду цигахь аьлла. Ну, и хьадис гӀийла далахь, ша вайн на практике гуш ду иза, дуккха а жинаш адамашна чу дуьйлуш дерг бӀаьрг хилар царна чу долуш. БӀаьрг хиларна аяташ, масалан, хьагӀах лаьцна аяташ дийшчи, меттахдовлий бӀаьрг хилар царна чу даьлла ду ша бохуша, и ара а долуш. Дукха хьолехьа и момент ларъеш жин дӀа чу еккху адаман, и бӀаьрг хуьлучу хенахь. Цундела инзаре тамашийна хӀуманаш ду вайн юкъахь лелаш дерг. Иза стеган хьан хуьлуш зе ду иза вайна, и муха хуьлий, в точности, ша йолу процесс муха хуьлу ца хаьа вайна, но бӀаьрг хуьлий хаьа вайна. Цхьаболу Ӏеламнаха дӀовш ду баха иза арадолуш цу стеган. ТӀаккха вайна ца го иза далахь, жинашна, может, гуш хир ду уьш, я кхин хир ду, Аллаху аӀлам, и хӀуманаш вайна ца хаьа уьш, действительности ма-дарра, вай тӀекхоьрур долуш хӀума дац иза. Но вайна хаьа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг: «العين حق», бӀаьрг хилар бакъ долуш хӀума ду иза аьлла. Иштта сахьабаша дийцарехь билгалделира вайна, Сахьл бин Хьаниф охьавоьжучу хенахь. Цо тамаш бина вукху сахьабичо, дукха тамаш бина цунна хазачу чкъурах. Цундела иза бӀаьрг хилар хилчи, стаг сихо ян еза шен лечение, и шен беран лечение. ТӀаккха и лечениех лаьцна а, иза бӀаьрг хиларан признакашах лаьцна а, вай далаза дийна дисахь, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай. Ткъа тахана хӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.